Niaik dari kampuang andak ka Padang. Dek pitih kurang karajo di Muaro Kalaban. Kini denai lah dapek tenggang. Mungkin denai taruihkan bajalan. Denai ansua jalan bagulambek. Dima litak sinan denai baranti. Co ikolah nasib kalau badan bansaik. Pai bajalan indak bapitih. Badan lah litak dek bajalan. Nan dituju dak kunjuang sampai. Iyo, lah malang tibo di badan. Kama pai badan marasai. Barakik-rakik kito ka ulu. Baranang-ranang kito ka tapian. Bialah basakik-sakik kito dahulu. Insya Allah sanang di kamudian. Ka pai ka Padang. Amak ka mano, wo? Ka tumpang ambo ciek, ah. Ka pai ka Padang. Padang? Yo. Bisa ambo nak diantaan ka Padang, ah. Hah? Bisa diantaan ambo ka Padang, amak ka mano? Eh, awak ka pai ka Jawa. Antaan ambo ka Padang ciek, ah. Eh, jauah mah. Yo, buek apo ko si Bayu ko? Pantiang diantaan ambo ka Padang ciek. Sewa ambo tu ka mano? Yo, beko lah kecek kali ado tu apo ko tumpangnyo ko. Eh, nantilah tu lain deh. Eh, tolonglah tek ha. Ko dak ka tolok di ansu bajalan deh ha. Tolong lah tek ka Padang. Ah, yo lai kan dapek agaknyo. Ah, iyo lah ka jadi pai ka Padang nyo. Ah, iyo manumpang ciek tu, Pak. Ah. Apa? Ah, terowong ko. Oto tak ado. Ah, ka bajalan nyo di ateh jambatan nyo. Iko nan jambatan tu mah. Jambatan Solok. Solok Salayo Cawan Tinggan, bari batata batang padi. Arok dicayo tarang bulan. Eh, dak ka putuih jambatan. Eh, galetek-galetek jambatan nyo kiro mah, yo. Godang apo aia ko, kok banjir? Gonang tasondok dek kanyo. Oh, barosiah kaliak jambatan mah, Wan. Oh, baulang cak dek baliak. Oi. Iko jalan ka Padang, Wan. Iyo. Nah, ko polisi. Nah. bana oto nan lalu. Ha, ko simpang tigo. Solok Salayo Cawan Pinggan di mano lah ko? Ah, banyak jawi di boko, dek jawi korban gak aja, ha. Tapi manyango-nyango paluang, ha. Indak makan. Ha. Apak. Ah, mano jalan ka Padang, Pak? Wah, iko jalan ka Padang. Ah, numpang tanyo, Cik Wan. Mano jalan ka Padang? Jalan ka Padang. Yo, jalan ka Padang. Ka Padang ka kida, Pak. Ka kida ko? Kida ka Padang. Kalau ka bukik, ka kanan, ka bukik. Ko ka bukik. Bukik. Jadi simpang tigo ko, ko ka Padang. Ko ka bukik. Bukik. Ah, kalau kenyak ka Jakarta. Ka Jakarta. Ah, iyolah, Wan. Terima kasih, Wan. Iyo, iyo, iyo. Makasih, Wan, eh. Tamano ni jalan ka Padang, tamano ni jalan ka Alam Panjang. Ah, angin koreh, ha. Ah, lah tagolek-golek di angin. Diak. Awak. Numpang tanyo ciek, Diak. Ah, iyo. Nan mano jalan ka Padang? Jalan ka Padang yo, Pak? Yo. Ah, ka kida bisa jo, luruih bisa jo ka Padang. Oh, jadi jalan ko bisa ka kida kanan? Bisa. Bisa? Ka Padang? Bisa, Pak. Ah, yo, terima kasih, Diak, ah. Yo, Pak. Ah, ka kida ka kanan jalan basimpang duo. Ka kida lansuang, ka Padang lansuang. Ah, antah ka mano lah awak ko, ha. Eh, ko masojik, apo umah, apo ko? Ah, ko kodai nasi, ha. Ayo ka singgah kodai nasi. Makan ciek lu. Iyo ka makan awaknyo. Ka kodai nasi ko. Eh, dingin ari siko, eh. Iko nan jalan ka Padang. Ah, makan lah awak ciek lu. Ah, ni. Ai, iyo ka makan. Eh, Tek. Deh, paruik lah litak, Tek. Awak kan pai ka Padang ko, piti dak ado. Agiahlah ambo nasi, Tek, Tek. Paruik ko lah podiah, ha. Tolong lagi. Nasi, Tek, Tek. Ambo ka pai ka Padang ko, ha. Ko piti 5.000 tingga lai. Ha, agiahlah ambo nasi, Tek, Tek. Ha, dilataklah tas ko lu. Bukaklah tas awak lu. Dak ka lai doh, makan ciek lu. Ko mode ko yo lah. Kuak pokok jo ka ditolong urang siko ko jo ko. Yo ka makan awak. Ai. Ko lai ha. Yo dek lai Solok Salayo Cawan Pinggan siko bari batata batang padi. Ah. Ai, apukan samba je lah. Deh, Tek, tolonglah agiah nasi, Tek. Sumbarang lah samba, Tek. Eh, iyolah, Mak, ko iyolah, Mak, Mak. Baru Mak makan, eh, Mak, eh. Baru sudah, bonyo. Ah, iyolah. Alah 3:30 ari alunyo, Mak. Eh, patuiklah, Pak. Padiah paruik awak, ha. Untuang lai umua Etek ko maagiah nasi. Ah, iyolah sanang atiaknyo, ha. Dingin daerah siko mah, eh. Dek bukik ka bukik dingin siko mah. Ah, oto-oto apo lo nan lalu. Oto urang mati, oh, oto ka masuak rumah sakik. Ah, eh. Banyak ni urang nan mati kini mah. Eh, ko iyo suato mu tapak jalan ko. Eh, siapo namo etek ko? Ila, Pak. Ila? Ai, iyolah. Iyo. Ah. Deh, lah ko iyo sakali batamu je. Mode ko bana lah, kalau ka ampia-ampia ka Padang, yo. Banyak sayua lobak, ado sayua kantang di mah, ha. Ai, kalau makan yo. Iyo, ka basuah tek sorang-sorang nyo tek, dak, eh? Ondeh. Ah, iko iyo. Atu etek dah ka makan? Oh, baru siap makan. Ajak di Solok salayo cawan pinggan, ah, siko awak baru dapek nasi. Tidak ado piti mah. Ah, siko awak dapek nasi. Deh, deh. Jadi ko bana lah nasib. Nah, deh. Ah, dak ado sendok, urang siko dak basendok makan tu. Nyo sendok lo lai. Ai pakai gulai robong, eh. Oh. Ai, ko ha. Yo, dek dokek Solok, oh, apo, Alam Panjang, siko ado lobak, ado kacang panjang. Ah, yo lamak makan. Iko wan, yo. Ai, deh. Eh, ado bagulai ikan tadi, eh. Yo, wak apo lah, awak bajalan dari Solok, eh. Wak apo kan dapek gulai ikan. Dak taraso nan angek siko gak ado, dek tinggi ko deh, eh. Ado taraso nan angek deh. Duo lo aia. Ko nan ijo. Nyak nan merah. Mano ka lamak gak eh. Kalau mak nijo, nijo kecek nan inyo lo mak. Eh, pakai joreng nan ijo mah eh. Eh, yo bak lauik manganduang topan, bak bumi kuncang gompo, pado makan siko tek ka. Dek dingin-dingin tu dak tangguang ah. Ai, lo mak lado ijo lo lah. Nyo lado ijo, lado ijo lomak, nyo merah, merah lomak. Nyo gulai apo, inyak lo no lomak. Nah, kayo pandai urang mambuek gulai ikan ko. Kacang panjang, nyo nan panjang. Nyo lobak, nyo nan basa. Ha. Pakai gulai gabung lo, gulai ayam siko mah, yo. Pakai gabung lo, ha. Ko buah botong dak ado siko, tapi pakai gabung. Apo lai yo, padiak lo makan kuahnyo. Akhirnyo lo lado merah pulo aja mangopek tu. Dak ado ditayik nyo, ngecek lomak, ngecek lomak je nyo. Awak dak ditayik deh. Balado tomak nyo, siko tomak banyak ah. Tiyo apo. Tabagai durian tabak apo, bedo lo jujuik mah. Jugo apo tek mah. Ko lagi mangoren ni, tamak-tamak nai nyak, nyak. Malah raguak dek mah. Ha, nyak sayua dak ditatayik pulo, nyak nan lomak pulo. Andeh. Yo sakali batamu jo sayua tek, tek. Ha, yo dek makan litak paruik. Yo pitih dek dak ado pulo. Ko cando kuak dek agiah urang. Awak dak pitih. Ah, kok timpo dek kayu, yo keko pai makan. Ndeh ko ni lomak ah. Ni lomak makan siko tek. Eh, deh. Lewat buang tu lama ya. Kedak abih samba ayam ko, yo batungkui ko. Tak ado-ado nasi wak ko deh, apo ah. Ini nasi buek 5.000. Samba lai ado. Andeh. Yo dek di ateh bukik, aia diagiah teh angek lah pulo. Andeh, andeh. Iyo, baso di mano-mano dia. Iyo lah jadi sampai ka Padang agak je. Yo ado mamakan manyalamatkan awak sampai ka Padang je. Ado sansara, ado nikmat kiro. Ko ado urang gadai nasi manyalamatkan awak. Ayo lah sampai ambo keko di Ungaran. Ka Padang ambo nan ka jadi. Ah, oto ko dak tibo-tibo doh. Nanti oto. Ayo sampai di Padang. Ko paruik lah kanyang. Awak lah makan dari ikan, apo? Ikan panggang Irwan, apo ikan gulai, gulai Irwan deh, yo warna tero makan. Mantap. Kong lai sampai je ambo. Sampai nak makan. Gulai ikan. Gulai Irwan tu. Yo lah. Oh, iyo, ayam. Oi, yo, cogah ko, ha. Ayam makan di Padang, Pak.